رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, нийса хила долу, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг ма боккха толам баьккхира Цо». Веза-сийлахь лекхина волчу Дала оцу тобанах дойла вай. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». صدق الله العظيم. Шуна хилла шуна, хӀай бусулба нах, Делан элчанехь, Делан элчан дахарехь хаза хила долу масал хилла шуна, Делах тешаш, эхартахь декъала хиларе дог догӀуш хила волчунна хаза хила долу элчан дахарехь масал хилла шуна, боху вайга Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цо мел аьлла хила долу дош, цхьа маьӀна долуш, шуьйра чулацам болуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, баьккхина болу ког, цо кховдийна долу куьг, ша дерриге а хӀокху бусулба умматана къинхетам бан, хӀара бусулба уммат декъала дан, хӀара Ӏаламаш декъала дан Дала ваийтина хилла иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ӏаламашна къинхетам бан бен ваийтина ма вацара хьо аьлла-кх. Макка йоккхучу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 21 шо хилла Делан элча, Дала пайхамар вина ваийтина Макка йоккхучу шарчохь, 21 шо хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала пайхамар вина. 13 шарахь Маккахь хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа Мадинате хӀижрат дина 8 шо долучу хенахь, шеца 10000 сов сахьаби гонах а ваьккхина, Маккех вогӀуш хилла-кх Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 21 шо хилла оцу Маккара Къурайш и пайхамар хьийзийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 21 шар чохь харцо лелийна хилла цара оцу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийла хилла болу асхьабашна дуьхьал гӀийла лелийна хилла цара 21 шар чохь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 10000 сов сахьаби гонах а ваьккхина оцу Макка чу вогӀучу хенахь, оцу Маккахь бухахь хилла болу, иман диллаза хилла болу къурайшийн хӀун дог-ойла хилла хир ю аьлла хета шуна? Шаьш лелийна харцонаш дагайогӀуш, шаьш пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, егге а харцонаш, цунна дина долу зулам, и дерриге а дагаоьхуш, ма хаза нехан санна, ойланаш кхобуш хилла хир ю цара шайн коьртош чохь, хӀинца шайна хӀун дийр ду те бохуш. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аша шеца 21 шарахь харцо лелийнехь, «اذهبوا فأنتم الطلقاء», аша дина долу зуламан дуьхьал ша зулам доккхур дац шуна, маьрша ду шу аьлла дӀадахийтарх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша дерриге къам, и нах дӀахийцарх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша дина долу зуламан дуьхьал зулам доккхур дац ша аьлла. Ма гӀиллакх ду иза, ма къинхетам бу иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайца оццул гӀиллакхе хилча, и бусулба дин хазалла, и бусулба дин гӀиллакх шайна гучудала доладелча, афваджан, тобанашкахь, тобанашкахь иймане баьхкира нах. Оцу Макка йоккхучу шарчохь дукха нах иймане баьхкира. Цул тӀаьхьа и Макка яьккхина дукха денош далале, цхьа бутт балале, Хьунайн олучу меттехь гӀазот хилира. Оцу гӀазотехь дукха чӀогӀа хӀонс караеара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а ца еанчу кепара. Бухари, Муслим, сахьихь хилла долу хьадисашкахь дуьйцу, эзарнашкахь 24000 аьмкал, 40000 сов жа, уьстагӀий, байнаш, дети, леш, дуккха хӀумаш караеана хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и бахам элчан карабеача, иштта и хьал дӀахӀоьттича, хӀинца иман диллина хилла болу, селхана иман диллина хилла болу, оцу Маккахь хилла болу, и Макка йоккхучу шарчохь, цхьа бутт хьалха хуьлу-кх и, тӀаккха иман диллина хилла болу цхьаберш гонах бовлар Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Суфьян веара. Абу Суфьян элира: «Я Расулаллахь, «لقد أصبحت أكثر قريش مالا». ХӀай Делан элча, Къурайш юкъахь уггаре а вехаш стаг хили-кх хьох, я РасулаллахӀ, элира цо. Иман диллина дукха хан яц цо, тӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и бахам карабеана, тӀаккха цо бохуш дерг хӀун ду, цо багахула хьан ца алахь, цо ишар еш дерг хӀун ду хьуна аьлча, я РасулаллахӀ, хьан дуккха бахам карабеана, шена а цунах цхьа жиммал дакъа кхачийча ма дика хир дара боху, ишар еш ву и цуьнга, хьан олуш дац цо иза, ишар еш ву иза. Иштта цхьаболчу нехан амал ю-кх иза, шена езаш йолу-м ло ца олу цо, цунна гонах долу хӀумаш дуьйцу цо хьуна, и шена езий хаар гучудоккхуш. Хаза гӀиллакх дац иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо и аьлча, велавелира Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма хӀумма а ца элира элчано, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Абу Суфьяна ша дуьйцуш долу гонах дийцар гӀуллакх хир доций хиъча: «يا رسول الله، أعطني من هذا المال, хӀара бахамах цхьа жима бахам лохьа суна, я РасулаллахӀ», элира цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Билал», аьлла, Билал хьакхайкхира. Билал мила вара? Эфиопера хьавеана лай хилла волу, оцу Маккахь болу къурайшаш хаза нехан санна шена тӀехь таӀзар латтийна хилла волу Билал хьавеара, амма и бусулба дине вар бахьана долуш, элчан сахьаби хилар бахьана долуш, Дала дарж айинера цунна. «Я Билал», аьлла, Билал хьакхайкхина, дӀало оцу Абу Суфьянина, дети а оза цунна, аьмкалш ло цунна аьлла, дети далийтара цунна, 100 эмкал ялийтара цунна. Боккха бахам бу иза, цу заман чохь бу иза, хӀинца а бу иза, боккха бахам, 100 эмкал. ТӀаккха шена и бахам хьабелча Абу Суфьянца элира: «Я РасулаллахӀ, вали шен воккхах волу кӀантана лохьа, я РасулаллахӀ», элира. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀало аьлла, 100 эмкал ялийтара, дети далийтара. «Я РасулаллахӀ, шен жимах волу кӀантана лохьа», элира, 100 эмкал дети далийтара. ТӀаккха шена и бахам хьабелча, чӀогӀа цецвелира Абу Суфьян. «يا رسول الله، إنك لكريم, я РасулаллахӀ, ма комаьрша ву хьо. جزاك الله خيرا, Дала диканца бекхам бойла хьуна, я РасулаллахӀ, хьуна дуьхьал тӀом бинера оха, ونعم المحارب أنت, ма дика тӀемало вара хьо, хьоьца машар лелийнера оха, ма дика машар ларбеш верг вара хьо, جزاك الله خيرا, я РасулаллахӀ», аьлла, и дог-ойла таелла, дукха чӀогӀа реза хилла дӀавахара Абу Суфьян. ТӀаккха Хьаким бин Хьизам бохуш сахьаби веара. Иза вара Макка йоккхучу шарчохь, Макка йоккху цхьа бутт хьалха иман диллина хуьлу-кх иза тӀаккха. Цо элира: «يا رسول الله، أعطني من هذا المال, хӀара бахам лохьа шена, я РасулаллахӀ», элира. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 100 эмкал дӀаялийтара цунна. «يا رسول الله، أعطني, лохьа шена», элира, юха 100 эмкал дӀаялийтара. «يا رسول الله، أعطني, лохьа», элира, юха 100 эмкал дӀаялийтара. И 300 эмкал шена елча тӀаккха, и дуьне дезар хӀинца а оцун бӀаьргаш чуьра дӀадаьлла доций шена гича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хьехам бира-кх. Оцу Хьакимина бу и хьехам, кхидӀа тӀебогӀур болу къемат де даллалц вайна бу-кх и хьехам. Пайхамар элира: «Я Хьаким», аьлла, «ХӀай Хьаким, إن هذه الدنيا, хӀара дуьне, حلوة خضرة, хӀара бӀаьргана чӀогӀа самукъане ду хьуна, чам чӀогӀа хаза болуш ду хьуна хӀара дуьне», элира цо. «فمن أخذه أو أخذها بسخاوة نفس بورك له فيه». ХӀара дуьне хьаоьцуш, сутаралла йоцуш, комаьршонций, хьайн Дала деллачунах кхачам беш, ахь комаьршаллица хӀара дуьне хьаэцахь, АллахӀ Дала хьуна беркат дийр ду хьуна, элира. «ومن أخذه بإشراف», амма хӀара дуьне даккхарехь, хьарам-хьанал ца къестош, хӀуъ дина, хӀуъ оьхкина, мила Ӏехийна, таханлера вай матте даьккхича, малар доьхкина, наркотик оьхкина, ахчан тӀе ахча даьккхина, Ӏехийна, кхерийна, зулам дина, и даьхни хьадоккхуш хилча, тӀаккха цунах Дала беркат дийр дац хьуна, элира. Цхьаболу нах хуьлу-кх хӀуъ оьхкича а мега царна, наркотик хӀуъ оьхкича а шена, ша и ца оьхкича ша хене муха вер ву олий хета-кх цунна, амма Дала боху вайга, Делан Элчано боху вайга, нагахь санна хьарам-хьанал ца къастош, сутараллица хӀокху дуьненна тӀаьхьа а ваьлла ахь и гулдича, гулдан там бу ахь иза, амма, валлахӀи, беркатам хир дац цунна. «لم يبارك له فيه», аьлла, «لم يبارك الله له فيه», Дала беркат дийр дац хьуна цунах аьлла. ТӀаккха: «واليد العليا خير من اليد السفلى», элира Элчано, Делан салам хуьлда цунна, луш долу куьг хьаоьцуш долу куьйгал деза ду хьуна аьлла. Цо вайна гойтуш долу дарс, цо вайна луш болу хьехам хӀун бу хьуна аьлча, хьайн ницкъ кхочу барамехь дӀалуш верг хила, хьаоьцуш верг ма хила хьажа. ДӀалуш верг хилархьама къахьега деза ахь, деша деза ахь, говзалла Ӏамо еза ахь, къахьегна хила веза хьо, дӀалуш верг хила, хьаоьцуш верг ма хила хьажа. «واليد العليا خير من اليد السفلى», аьлла, и хьехам бира цо. ТӀаккха боху оцу Хьакимас боху: «والذي بعثك بالحق». Я РасулаллахӀ, хьо бакъонца ваийтина хилла волу Делора чӀагӀо ма йо ша, хӀокхул тӀаьхьа кхин цхьана дегара хӀума хьаоьцур ма яц ша, я РасулаллахӀ, элира цо. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа, Абу Бакр Сиддикъ паччахь, амирул муъминин волчул тӀаьхьа, Ӏумар паччахь волчу, оцу заман чохь хийла бусулба нахана массарна дӀабоькъуш хилла болу бахамах шена догӀуш долу дакъа, я Хьаким, хьаэца аьлчи, хьаоьцуш ца хилла-кх цо. Вухаваьлла хилла иза, тӀаккха къевелла аьлла хетий шуна иза? Оцунна дахар вай хьаьжча, и Хьаким бин Хьизам лечу хенахь, «لقد مات وهو أكثر قريش مالا», боху жайно. Лечу хенахь, валлахӀи, оцу къурайшах уггар бехаш болчарах ма вара иза, боху. Хьо сагӀа доьхуш ца леларх, ахьа суна лохьа бохуш хьо ца леларх, хаза хьаннал бахьана лелош ахьа къахьегчахьана, АллахӀ Дала хьалуш ма ду и дуьне. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ансараш, Дела реза хилийла царна, тӀаккха Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Хьунайнехь и дӀадоькъучу хенахь, и дакъош дӀасадоькъучу хенахь, и дерриге а и дакъош хӀинца бусулба дине баьхкина хилла болу, селхана бусулба дине баьхкина хилла болу, шайн ийманахь хӀинца а чӀагӀбалаза хилла болу, оцарна дӀалуш хилла-кх элчано, Делан салам хуьлда цунна, уьш къоман хьалхара нах хилла уьш, хьоладай хилла уьш, тӀаккха цара бусулба дине уьш баьхкича, мелла а бусулба дин кхин стам лур дацара те аьлла хеташ, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна и дӀалуш хилла. Амма ансараш 8 шарахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀе а лаьцна, пайхамар тӀелацар бахьана долуш къурайшций, Ӏарбошций, хӀо дерриге дуьненций шайн мостагӀалла хилчий шек дӀа а ца бовлуш, пайхамар юххе дӀахӀиттина хилла болу ансарашна дага хӀума деара боху цхьаболчарна тӀаккха. Кегийрхоша элира тӀаккха: «غفر الله لرسول الله», Дала гечдойла Делан элчанна, ша берриге бахам, и карабеана болу бахам берриге оцу къурайшашна дӀабелира-кх цо, хӀинца иман диллина болу. Церан цӀийш хӀинца тхан тарш тӀера дакъаделла а боцуш хилла болу, селхана тхуна дуьхьал тӀом бина хилла болу, берриге бахам царна дӀабийкъи-кх, вайна хӀумма а ца кхечи-кх цунах, шен гергара нах карийна-кх Делан элчанна аьлла, иштта дешнаш элира боху цара, цхьаболчара, оцу ансараша. ТӀаккха СаӀд бин Ӏубадат, Дела реза хила цунна, оцу ансарийн тхьамда хилла иза, и къамел шен лере деача, дукха сиха и къамел, и цунах цхьа хӀума хилле, и гена далале, пайхамар тӀевеара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, иштта къамел ду, ансараш, кегийрхой», аьлла-кх цо, кегийрхой оцу ансарех. Кегийрчара иштта и къамел дина уьш, оьгӀаз бахана, халахетта бу уьш аьлла-кх, халахетта бу уьш, дагабаам бина бу уьш аьлла. «وأين أنت يا سعد؟» элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа СаӀд, хьо хӀун аьлла ву оцу балхана аьлла? Хьо хӀун дог-ойла еш ву? Хьо муьлхачарах ву царах аьлча, СаӀдас элира: «Я РасулаллахӀ, оцу нахах цхьаъ ву-кх ша, царна хеттарг хетта-кх шена, я РасулаллахӀ», элира СаӀдас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и берриге ансараш хьагулбелла шена аьлла, и берриге ансараш цхьана чохь хьагулбайтара цо. Уьш хьагулбайтина, пайхамар царна юкъа а вахана, хаьттара цо: «Ансарех воцург цхьа а вуй хӀокхара, Мадинатера воцург цхьа а вуй хӀо юкъахь?» аьлла хаьттича, бац аьлча, цхьамма элира боху ша, шен ненан вежарий боху, ша кхеран йишин кӀант ву ша аьлча, йишин кӀант а царах ву, хьо а тӀе аьлла, оцу Мадинатера, оцу ансарех боцурш цхьаллиг вара цхьаъ юкъахь а воцуша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «يا معشر الأنصار, хӀай ансараш, ما مقالة بلغتني, хӀун къамел ду шена тӀедеанарг? Шу шена дагабаам бина Ӏаш ду ма боху, шу халахетта Ӏаш ду ма боху, хӀай шен ансараш. ألم تكن ضلالا فهداكم الله بي, тилла дацара шу, АллахӀ Дала Ша шуна юкъа а ваийтина нис ца дира шу? ألم تكن عالة فأغناكم الله بي, къе дацара шу, АллахӀ Дала Ша юкъа а ваийтина дехаш ца дира шу? ألم تكن أعداء فألف الله بين قلوبكم, мостагӀий дацара шу, 300 шарахь мостагӀалла хилла-кх царна юкъахь хьадогӀуш. Дала Ша юкъа а ваийтина, АллахӀ Дала шу дегнаш уьйр хӀоттийна, вежарий дина дӀа ца хӀиттийра шу аьлча, «لله وللرسول المنة والفضل» олуш хилла-кх. Бакъ луьй хьо, я РасулаллахӀ, ша дерриге дика Делера ду, цул тӀаьхьа хьоьгара ду, я РасулаллахӀ, олуша, элира ансараш. ТӀаккха Ӏарбойн Ӏадатехь хиллера, стага шен диканаш дагардинчул тӀаьхьа цхьа жима собар деш хилла цо, цара шена хӀун жоп ло хьовсуш. Амма ансараш хьалтовш бацара. Элчан ансараш охьатойъу Ӏаш бара уьш, бӀаьргара хиш дара церан Ӏенаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «ألا تجيبوني يا معشر الأنصار؟» Шена жоп хӀунда ца ло аша, я ансараш? «والله», элира элчано, шайна лиънехь, эр ма дара аша, шу ала да ма дара, аьллехь шу бакъ хир ма дара, хӀокху Ӏаламо, хӀокху дуьнено шу бакъдийр ма дара. Шу ала йиш ма яра, хӀай шен ансараш, элира цо, «جئتنا طريدا فآويناك», Маккахь вита а ца витина, хьо цара араваьккхинера, оха тӀелаьцнера хьо. «وجئتنا فقيرا عائلا فواسيناك», аьтто боцуш хьан веанера хьо, оха тхайн долчунах дакъа динера хьуна. «وخائفا فأمناك», кхоьруш веанера хьо, оха тешам беллера хьуна. «ومخذولا فنصرناك», гӀо доцуш витинера хьо цара, оха гӀо динера хьуна. «ومكذبا فصدقناك», хӀокху дерриге Ӏаламо харц веш вара хьо, оха бакъвинера хьо. И ала дан ма дара шу, аша и аьлча, шу бакъ хир ма дара, хӀай шен ансараш, элира цо. Хала хеттера шуна аьлла-кх, «أوجدتم علي». Хала хеттера шуна, хӀай шен ансараш, ша хӀинца исламе баьхкина хилла болу нах, церан бусалба динехь уьш талур бацара те аьлла, царна аьмкал, уьстагӀ царна беллера аьлла, шу ийманах теш, шу дегнаш ийманах дуьзна дуй хууш дела, шу ийманах теш, шу Ӏаддитина, церан ийманаш талур дацара те аьлла, царна аьмкал, уьстагӀ царна яларна, оьгӀаздаханера шу шена аьлла-кх. «ألا ترضون», реза хир дацара шу, хӀай ансараш, аьлла, и нах шайн уьстагӀий, аьмкалш а эцна шайн цӀа гӀур бу шуна, шу Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна юкъахь волуш, шайн цӀа доьрзур ду шуна аьлла-кх. «فوالله», аьлла цо, Делаца дуй ма буу ша, цара дӀахьуш долу бахамел а гӀоле ма ду шуна, ша юкъахь волуш шу циге дахар, шу дӀадахар аьлла. Цул тӀаьхьа элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فوالذي نفس محمد بيده», шен са карахь долу Делор дуй буу ша, ша хӀиджрат дина юкъавеана вацахьара, ша ансари ву эр ма дара ша, шух ву эр ма дара ша. ВаллахӀи, нах цхьана агӀо дӀабахча, ансараш кхечу агӀор дӀабахча, оцу ансараш дӀабаханче гӀур ма вара ша. «الناس دثار والأنصار شعار». Ансараш уггаре шен гергара нах ма бу уьш, уггаре юххера нах ма бу шен ансараш. Элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم ارحم الأنصار», я АллахӀ Дела, ансарах къинхетам бе ахь, «وأبناء الأنصار», ансари берех къинхетам бе ахь, «وأبناء أبناء الأنصار», ансари берийн берех къинхетам бе ахь, я АллахӀ Дела, аьлла доӀа дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа реза хилар ансараш. «رضينا برسول الله قسما وحظا». Реза ду тхо, реза ду тхо Делан элча дакъа хилла, Делан элчанца дӀадахар реза ду тхо аьлла, дукха чӀогӀа реза хилар ансараш, Дела реза хилийла царна. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахарехь, цо мел олуш долу дош, цо мел боккхуш болу ког, цхьа хьикмате хилла иза, бусулба нахана уьш нийсонехь нисбеш, уьш бусулба динехь нислур бацара те бохуш, къахьегна хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар лойла вайна. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала оцу пайхамарна гонах а бойла, хӀара бусулба дин даржийна хилла болу ансараш, асхьабаш, берриге уьш безар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.